Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кадәр. Төп рольдәрдә Эльмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагулов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков. Әнуәр Нурмөхәмәтов катнаштыруда. Куюсы режиссер Әнуәр Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой. Атай, гөнаһым да юк. Мин һинән ғәфү үтенергә килдем. Һинең дә, атай, минең алда бер тамсылы ғәйбең юк. Әжәлең алдынан минән ғәфү үтенгәнһең. Ходаем, ниңә һуң без якты дөньяларда бер-беребезне аңламанык һуң, атай? Әйе, һин бигрәк тә каты күңелле кеше инең. Мин ул мәлдә бөтенләй елбәҙәк ҡыҙыҡайҙы. Һин бит аңларға ла теләмәнең. Мин һинең һүҙҙәреңә ҡолаҡ һалмайынса ҡалаға сығып киттем. Минең үҙ тормошом башланды. Ә һин минең был ҡылығымды бөтөнләй хуп күрмәнең. Ә инде үҙемдән күпкә оло кеше менән яҙмышымды бәйләгәнемде ишеткәс, һин бит мине күрергә лә, ишетергә лә теләмәнең. Эй, Хоҙайым, атай. Һуң бит шул минән күпкә оло кеше. Йылы хисле, асыҡ күңелле ине ул, атай. Һин
Һин бит минән был дөньяла тырышып-тырмашып яшергән. Ата хисен, ата мөхәббәтен бирде ул миңа ул кеше. Мин ул кешелә һине таптым, атай. Эйе. Гаеплемен мин һинең алда. Шуның өчен бүген мин һинән гафу үтенәм. Мин һине бит шул тиклем яратам. Һәм әле лә яратам. Гафу ит. Кисер мине. Понятойдар, рәхим итегез. Шулай итеп, Алтынова ханым, һез гаиләгезнең затлы ҡомартҡылары юғалды тип раҫлайһығыҙ. Эйе. $20,000 тырышлы. Һеҙҙең ғаризағыҙ нигеҙендә енәйәт эше асылды. Әҙерлек сараларын күрергә кәрәк, һәм беҙ эҙләүҙе һеҙҙең фатирҙан башларға булдыҡ. Һеҙләргә? Әйе. Һеҙ нимә? Һеҙ беләһегеҙме? Беләбеҙ. Бына ордер. Юғалған затлы ҡомартҡыларығыҙ ҡайҙа һаҡлана ине? Күрһәтегеҙ. Яҡшы. Уҙығыҙ. Понятойдар, рәхим итегеҙ. Рәхим итегеҙ. Бына, ошонда. Демәк, һеҙ юғалған ҡомартҡылар ошо комод тартмаһында ята ине тип раҫлайһығыҙ инде. Эйе. Һәм улар юғалдымы? Урланылар. Ҡулдарын тырт. Ошо ҡумтананмы? Ошо ҡумтанан.
Аттан алғыр. Қойда йөрөй икән ул, Эшләп һаман килмәй. Так, Алтынова ханым. Югалган алтын көмештәрегез ошолармы? Барахла урынындамы? Һездән һорайм. Әйе. Сәйер килеп сыга Алтынова ханым. Һез фатирыгызда урлашуу инсценировать иткәнһегез. Һәм без югалмаган кымарткыларга җинаять эше асабыз. Бу бит статья. Без җинаять эшен киренән карап чыгарга мәҗбүрбез. Һәм һез хөкем алдына зыян күрүсе булып түгел, гаепләнүсе булып атасаксыз. Мин? Нисек инде улай? Минең бер генә Саматка шылтыратуым җитә. Барсылмагыз. Самат Гыймранович безне һезгә үди берде. Кем? Саматмы? Әйе. Күрәһең, Мәрьям апай. Кешеләр нисек үзгәрә? Күрәм, балакайым. Без күрмәгән нәмә бар инде ул? Кабатлап әйтәм. Без җинаять эшен киренән карап чыгарга тиешбез. Һәм һез хөкем алдына зыян күрүсе булып түгел, гаепләнүсе булып атасаксыз. Туктагыз әле һез. Нәмә һөйләйегез, Мин кеше үлтереп. Нимә тинегез? Мин кеше үлтермәгәнмендер бит. Барыбыз да шулай уйлай. Төптәнрәк уйлап караһаң, кешене йөрәгенә атып кына үлтермәйдер, башка юл менән дә кеше йөрәген һугудан туктатып була. Ярай. Протокол төзергә кирәк, протокол. Мәрьям инәй, һез хазиналарда күрәһегезме? Панитайдар, һез мине ишетәһегезме? Нигә кыскырагыз шул тиклем? Аңгырау түгел бит. Һез хазиналарда күрәһегезме? Нинди хазиналарда? Бана ошо хазиналарда. Юк, балакай. Күзлек менән дә күрмәйем. Һез күрәһегезме? Так. Әле генә Рәшид Алтыновалардан әйткәнен ишеттегезме? Юк. Ишетмәдем, бәбекәем. Колакка катыракмын мин, бәләкәйдән колакка каты булдым. Аңгырау гына түгел, ни муйһыңдыр да әле. Ни моймын, улыкаем, ни моймын. Нигә күлеңде шул тиклем тосрайттың? Укыр, колакһыз, ни мой карсык күргәнең юкмы әллә? Бал тиклемдә лыгырдак ни мойды күргәнем юк инде әле минем. Киттеләр, кутылдык дип сыгабыз. Бары бисендә рәхмәт. Ярә, балакай, исән һау йөрегез, яме. Баланы хаклагыз, караштырыгыз, үзеңне хакла, балакаем, исән йөрегез, яме. Ярый, кайнам. Ярай, исән Ярый, булыгыз, Алла һау бирһен. булыгыз. Без монда Кайткаста ямиләме, хат икәү ядырһығыз, яме балам? Алла бирһен, балакаем. Айнурдан кайтып җитә алһам инде. Етерһегез, матур гына йөрегез, яме? Кайтыгыз, яме. Йоклаган бала, арыган бала. Эшемәйһең, кызым. Исән була. Ярар. Әйдәгез. Әйдә ултырыгыз, бала йоклаганда барып итегез. Әйбәт кенә. Матур йөрегез, матур йөрегез. Әйдә. Авырмы ямәсе? Я, үзең матур йөр. Үп кенә кылайм, кенә кулың гына үп кенә кылайм. Минем көймә яме? Ярар, әйе, бар. Балам, исән йөрегез, бетәгез. Бисмиллаһ әйтеп ултырыгыз. Каумай гына алып кайт, яме? Әйе. Шулай шул. Ярар, Әсхәт. Хуш һау бул, яме? Ярай, һаулыгыз. Ярар.
Хош агыз. Исән һау булыгыз, яме? Я. Ий. Кана? Йоклаган була. Йоклап китте балакайым, юлда йоклар әле. Яра. Я. Кызым тәҙрәңде ябып кайт, ишемәгез, яме? Баланы ишетмәгез. Яра. Әйдә, кадагый, әйдә. Берүк. Ей Алла. Тагыла яңгыз калдык. Тагыла һәркем үз мәйешендә. Тилмереп, көтеп ултыра инде. Көтергә лә көтергә. Кой инде кылабый. Яңғызлыктан да үрнеме юк. Кайһы бердә буталып киткән һәмәк булам. Берәй бала килтереп ташламанылар микән дип күтәрмәгә сап карай. Әмин. Хат яздым әле. Кемгә? Президентка мәллә. Әйе. Президентка тей. Һәр бер кешенең ах зарын тыңлап ултырырга уның йөрәге эрзинкәлер шул. Мин бит былай гына. Ана берәү. Быймаһын ки алмайынса аягын һындырган тей. Шундук президентка ял уяда. Аягын һындырганга быйма гаеплеме? Юк та ул. Безнең эштә президент ярдәм итә алмай. Гәзиткә яздым мин, кодагый кайым. Гәзиткә. Анау. Сәкинә өйрәткәйне. Шундай гәзит бар ти. Шул гәзиткә язһаң, юньле ир табып була ти. Үҙеңә. Иртей? Һин яздыңмы инде? Тоттым да яздым. Ә ниңә? Инәкәйе. Нимә тип яздың инде шунда? Бәй, буйы 2 метрдан да кәм булмаган, һәйбәт кенә кеше булһа, хәбәр итһен тинем. Ә ниңә 2 метрлы? Нигә минең мәрхүм ирем 1,5 метр гына инелә? Уны йыгырысын бенә 100 граммда итә ине. Ә быга, күпме койма. Багана кеүек гәүләһә, нәү йыгылмаясак. Баганай кәрәк булды тиһең инде, ә? Бетте бит башың булай булгас. Гурыттың бөтә алкаштары һиндә буласак бит, алйот. Эй, Ходаем.
Үзем дә үкенәм дә ул. Тоттым да язып ебәрдем инде. Асынлап та берәй баганай тотырда килер. Ну, ошо Сәкинәне. Ну, үсен кайтарасакмы мин уның? Мин унымы? Беләм мин уны нишләтергә. Кодагый. Гаяз, без һиңә һуңгы тапкыр яхшылык менән мөрәҗәгать итәбез. Һин продукцияны без әйткән фирма аша һатырга тиешһең. Карагыз әле. Мин заказчиктар менән туранан-тура эшләйм. Һеҙҙең ялған фирмағыҙ миңә кәрәк түгел. Киләсәгең тураһында уйла, Гаяз. Һеҙ ҡурҡыта тип. Һеҙҙең мафияғыҙҙы. Байытасағым юҡ. Киләсәгең тураһында уйла, Гаяз. Нисек кенә ҡурҡытһағыҙ да, һеҙгә бил бөкмәйәсәкмен. Аңлағыҙ шуны. Был һинең ҡәтғи ҡарарыңмы? Эйе. Был минең ҡәтғи ҡарарым. Һәм бынан мине борсомауҙы һорайым. Что ж, һиңә йәшәргә. Ай, көлдөрмәгеҙ. Нимә? Йәйһә йәшәмәҫкәме, я? Яҙмышыңды үҙең һайланың. Был юлы яҙмышымды үҙем һайланым. Алло, мине Гаяз менән таташтыр әле. Мин. Ҡасан мине таный башлайһың? Тиҙ бул. Алло. Гаяз ҡотҡар мине. Ҡасан шылтыратырға белә, шайтан. Гаяз, ниңә өндәшмәйһең? Я, нимә бар? Гаяз, тиҙерәк ҡайтып ет. Тиҙерәк бул. Беләм инде, Гаяз, беләм. Беләм. Һәм һин тик ултыраһыңмы? Рәшидә, тыныслан. Бына нимә, Рәшидә? Мин һиңә машина ебәрҙем. Унда самолетҡа билет. Һәм путевка. 1 сәғәттән һин осаһың. Ишеттеңме? Һин юҡ саҡта мин барыһын да юлға һалырға тырышырмын. Гаяз. Тыңларға кәрәк ине мине. Нәфсеңә баш булмаһаң, шулай була ул. Күҙҙән ысҡындырмам. Хәйерле юл.
Булары кайдан икән?